Inaaga sa sendo ka boss mga tugang. Ngunyan Martes sa ika-11 semana kan ordinaryong panahon. Kasabay kan sa tuyang mga personal na intensyon idulot niya to sa misa ngunyan. Ang mga intensyon, pasasalamat dulot ni Noel Rafael, Don Asin Mayet Templado, Boboy Bulante, Basit Family, Jenny B. Evangelista, May Bigale Buenabajo, Bacoy Evangelista asin Familia, John Patrick Evangelista asin Lloyd Jasper Evangelista, pasasalamat dinudulot ni Maritel Almasol, Corazon Pajardo, asin Edwin Del Rosario. Special intention para sa past recovery ni Eduardo Garcia, asin sa immediate recovery ni Rainer Bolante Sr. Special intention man para dinudulot ni Noel Rafael, para sa kapahingaluan kan kalag ni Ruben asin Melita, asin Komon. Matindog na po ang gabos. Maugmang magawit sa kakurangan, kamo gabos na uyan sa ginaban. Maugmang magawit sa kakurangan, madya sa tubangan niya, magawit na maugma. Madya sa tubangan niya, magawit na maugma. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nantaan pagkamaot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos samang makakamhan sa muyang paglaom asin kusog, kunda ika maluya kami, tabangi kaming makasunod ki Kristo, asin mabuhay susog sa imong kabutan. Inihinahagad mi, huli kay Yesu Kristong kagurangnan nyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pagbasa sa inot na libro nin mga hadi. Pagkagadan ni Nabot, ang kagurangnan nagsabi kay Elias na tesbita, lakaw asin sa baton mo si Ahab na hadi nin Israel, na ngunyan yaon sa Samaria. Magduman siya sa ubasan ni Nabot, ubasan na sa iyang sinamsam. Ini ang sabihon mo sa iya. Ang kagurangnan nagsabi, pagkatapos na sa imong ginadan,
Sa imo pang sinamsam, huli ka ini, ang kagurangnan nagsasabi, sa lugar na ang dugo ni Nabot, dinila nin mga ayam, didilaon man kan mga ayam an sa imong dugo. Si Ahab nagsabi ki Elias, nako amo ako, o sa kuyang kalaban. Si Elias nagsimbag, opo, nako ata ka, ninhuli ta ginibo mo an maraot sa atubang nin kagurangnan, magdadara ako nin karatan sa saimo, tutunawon ta ka, pupuhuon ko ang gabos na lalaki sa pamilya ni Ahab, uripon o bakong uripon sa Israel. An sa imong harong gigibuhon kong arog kan harong ni Jeroboam, aki ni Nebat, asin arog kan harong ni Baasa, aki ni Ahiya. Hulita pinaanggot mo ako, kan an Israel darahon mo sa pagkasala. Laban ki Jezabel, nagsabi man ang kagurangnan. Si Jezabel, kakakanon kan mga ayam sa distrito nin Jezreel. Kun saro nagikan sa pamilya ni Ahab, magadan sa banwaan, kakakanon siya nin mga gamgam sa langit. Sa katunayan, mayo ning nakagibo nin karatan sa atubang nin kagurangnan, siring ni Ahab, na pinagsutsutan kan sa iyang agom na si Jezabel. Marauton na gayo ang ginibo ni Ahab kan magsamba siya sa mga anito, siring kan ginibo kan mga Amoreo, na pinahali nin kagurangnan pag-abot kang Israel. Kan ini madangog ni Ahab, ginisi niya ang sa iyang gubing asin nagbado nin sako, nagayuno asin nagturog sa sako, saka naglakaw nin luway-luway. Ang kagurangnan nagsabi ki Elias na tisbita, nahiling mo si Ahab na nagpapakumbaba sa atubang ko, hulita siya nagpakumbaba sa atubang ko, dai ko ipapadara ang karatan sa panahon niya. Ipadara ko sa iyang harong sa mga aldaw nin sa iyang lalaki. Ini ang tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mahera ka, kagurangnan, ta kami nagkasala. Mahera ka kagurangnan, ta kami nagkasala. Kahiraki ako, O Diyos, hulita ika mahihirakon, hulita ika maugayon, paraa ang sakong kasaalan. Ugasi ako kan sakong karatan, linigi ako kan sakong kasaalan. Mahera ka kagurangnan, ta kami nagkasala. Midbid ko ang sakong mga kasumbikalan, asin ang sakuyang kasaalan. Danay na uya sa atubang ko, laban sa imo sana, ako nagkasala, an maraot ginibo ko sa imong atubang. Mahera ka kagurangnan, ta kami nagkasala. Matanos ang padhatol mo sako, daina sa sala ang pagpadusa mo sako, sa karatan ako namundag, asin sa kasaalan, ipinangidam ako kan sa kuyang ina. Mahera ka kagurangnan, ta kami nagkasala. Matindugpuan ka po sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Umawan ang Diyos, alleluia. Umawan
Ang kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa sa banal na ebanghelyo susub ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, itinukdo sa Indo na ini ang tugon, kamutan mo ang sa imong kapwa, asin kaungisan mo ang sa imong kaiwal. Ngunyan sinasabi ko sa Indo, kamutan nindo ang sa indong mga kaiwal, asin ipamibi ang mga nagpapasakit sa Indo. Ini ang magpapahiling na kamo mga aki nin sa indong Ama sa langit, na nagpapasaldang kan aldaw sa mga maraot, asin sa marhay, asin pinapahulog ang uran sa mga matanos, asin bakong matanos. Kung kamo namumuot sana sa mga namumuot sa Indo, ano pang balos ang hinahalat nindo? Bako daw naginigibo man iyan kan mga parasingil nin buwis? Kung kamo nagpapahiling nin marhay na buot sa sadiring tao sana, anong ginigibo nindo na lain sa iba? Bako daw naginigibo man iyan kan mga pagano? Kaya magpakamarhay kamo, huli tamarhayon ang sa indong Ama sa langit. An marhay na bareta nin satong kagurangnan. Pagomaw sa imo, Kristo. Matoko. Sa liwat mga tugang Diyos marhay na aga sa Indo gabos. Gabos gayud kita mauyon na ang pinakadipisil na sunodon na katukdoan kan kagurangnan sa tuyang makukua sa ebanghelyo ngunyan. Sabi ni Kristo, kamutan mo ang sa imong kaiwan, kasin ipamibi ang nagpapasakit sa imo. Papaano daw mangyayari yan mga tugang? Kung kitang mga tao pag nakulugan o nagibuhanin maraot, ang sa tuyang natural tendency, iyo na kita makabalos sa taong nagigibo sa sato ninsiring na mga karatan. Asin sa sobrang dagit niya to, asin pagkaungis sa mga taong nakagibo sa satuya nin marahot, an satuyang buhay bako na normal. Ninhuli ta sabi kan sarong pamusong Amerikanong manunurat na si Dale Carnegie. Sabi niya, when we hate our enemies, we are giving them power over us. Power over our sleep, our appetites, our blood pressure, health, and happiness. Totoo man ang gadi ni mga tugang. Ninhulit akon kita nabubuhay sa pagkaungis. Tinatawan niya to nin kapangyarihan, itong taong kinauungisan ta sa satuyang buhay. Gawul siya na sa napirmi anyaon sa satuyang isip. Dai na kita nangingiturok. Dai na kita nakakakakan. Tinulita sa sobrang dagit. Madagog mo pa sa naan pangaran, biglang minalangkaw ang presyon kan dugo mo. Minsan nga ni gayud, maski anino sa naan mahiling mo, makakapagsabi ka, uya na naman ngaya. Apektado kitang maray. Huli kan sa tuyang dagit,
sa satuyang kapwa. Dagit na minsan nagdadara sa satuya sa pagkakasala. Alagad pinapagihumdum kita sa sarong surat ni San Pablo, gayod sa surat ni San Pablo sa mga taga-Pilipos, kung dai ako nasasala. Be angry, but do not sin. Pwede kitang madagit. Ninhulitan normal iyan na emosyon kan sa tuyang buhay. Alagad ang dagit niya to, dai niya to pagtugutan na darahon kita sa pagkakasala. Kaya gayod mga tugang iyo ini, anbulong, na sinasabi kan sa tuyang kagurangnan, iyo gayod anbulong. Kamutan mo, asin ipamibian sa imong kaiwan. Para sa kagurangnan, an sa tuyang kaiwal, bako lang itong tawong dai niya to gusto. Itong mga tawong kinakauyam niya to. Kundi ito man ang mga tawong dai kita gusto. Paghuna kita lang ang taong may dai gusto. Minsan may mga tao man na dai kita gusto. Itong mga tawong nagmamawot din karatan sa satuyang buhay, asin itong mga tawong andam na kulugan kita. Ipamibi tasinda. Mga tugang kunan sa tuyang paghuhurup-hurupan, ang sinabi kan Ebanghelyo. Daing man niya sinabi, o daing man sinabi kan sa tuyang kagurangnan, na pabayaan ta na sana ang ginigibo sa satuya kan sa tuyang mga kaiwan, o kaya mag-uyon sa saindang gawi. Igwaman bagang proseso, tanganing sagwion ang mga salanggibo. Sumarahay na proseso. Bako itong pagbalos o binggansa. Siring ka itong sinasabi sa Ebanghelyo kasuhapon, na mata sa mata, ngipon sa ngipon, o lex talionis. Bako iyan ang solusyon. Kaya nga ni sinasabi sa satuya kan kagurangnan, na kung may naggibo, din maraot sa sato, iyo na dai kita magmabot man, nin maraot sa sainda. Kundi isabuton, kung sa inagahali, an sa indang dagit, o an sa indang paggibonin maraot sa satuya. Taba ka igwa pamanin paagi, na makapagdialogo. Kasi ang importante ang pagpapatawad. Midbidon ang kaluyahan kan kada sao. Asin urog sa gabos, ang sinabi na kan mahal na Diyos, ipamibi. Alagad mga tugang, sumarhay man na pagpamibi para sa kaiwan. Taigwada ang istorya, ninsarong babae na nasa batan niya so sa iyang madihon. Ninulitan nagsabata, nagkamaritesan. Uy, ngayang madi, nadangog ko baga ngaya na nakaiwal mo baga ngaya si siring kaini. Kumusta na ngaya ka mo? Okay na ngaya madi, ipinamibi ko na ngaya so nakaiwal ko. Sabi man kan sa believe talaga ngaya ko sa imo madi. Nagibo mo ngayang ipamibi ang
nagpakaraot sa imo, asin nag-iwal sa imo. Mabuoton ka man. Sa kangaya, ano ngayang ipinamibi mo sa iya? Sabi ko ngaya kan nagnamibi ako, Lord, sana kunin mo na siya. Nagpamibi man ko ta na, pero maraot ang intensyon. Yugon mo yan, Lord, sana kunin mo na siya. Bahala ka na, Lord, kung anong gusto mo, maaksidente at atakihon. When we pray for those who have hurt us, ipamibi ta na maliwanagan an sa indang isip, na mahiling nindaan sa indang salanggibong. Taan sa tuyang kagurangnan, tinatawan kita nin magayunon naladawan kan pagpapamibi sa mga kaiwan. Rumdumon yato na kan siya naghihinagdan duman sa krus. Ipinamibi niya ang mga tawong nakagibo sa iya nin maraot. Ama, patawada sinda, tadainin da aram an sa indang ginigibo. Matindog po kita para sa pamibi nin banwaan. Mga tugang siring na si Jesus namibi tanganing dai madaog din sugot. Kita man mamibi sa Diyos Ama na irayo sa ano man nakatibaadan asin ilikay sa ano man nakaratan. An sa tuyang simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang Santo Papa, mga obispo asin mga kapadian, tanganing irayo sinda sa anuman na mga sugot na dara kan karatan, ipamibi ta sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang mga lideres nin sa tuyang banwaan, tanganing maging malinig an sa indang isip, asin isikwal an paggibo nin mga karatan, asin lugod sa indang paurugon an paggibo nin karahayan, asin an pagkasararo, ipamibi ta sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang mga naghihelang, nagtitios asin ang mga nasa kahurasahan, tanganing lingaon sinda kan pagkamuot nin Diyos asin pagpakusugon an sa indang pagtubod, sa dai paggibo nin anuman natumang sa Diyos, ipamibi ta sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita, gabos, urog na ang mga hovenes, makanood magdisiplina kan sa diri, asin talikdan ang mga paggibo nin karatan. Rangahon lugod kita kan presensya nin Dios sa panahon nin mga kamunduan, ipamibi ta sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa imo kami kagurangnan minasarig na dadangugon mo ining samuyang mga pagngayo-ngayo, hulita ika Diyos na mahiherakon asin borabod ning gabos na langit non na biyaya, ngunyan asin sagkod paman. Amen. Inumaw ka kagurangnan, Diyos nin gabos na linalang. Ulita sa imo
Pagkamatinao, nag-ako kami nin tinapay, na itinudulot mi sa igi mo, bunga kandaga, asin kan gibo, kan mga kamot, nin mga tao, ini magiging para sa mo. Tinapay nin buhay, pag-umawon ang Diyos, sagot paman. Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyan ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niya ang banal na simbahan. O Diyos na kagurangnan sa ostya asin arak na ini, tinatawan mo kami nin kakanon para sa hawak patin sa kalag. Baguhaan sa muyang isip asin puso, tawi kami nin kusog sa pagkamuot asin paglingkod sa imo. Inihinahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo banal na Ama, huli ka na momotan mong aking si Yesu Kristo. An sa imong tataramo na iginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas asin para tubos para sa mo. Nadilaman sa bagsik kan Espiritu Santo asin namundag sa Berhen. Sa pagutob kan sa imong kabutan asin sa pagtipon para sa imo nin banal na banwaan, nagdupa siya kan pinapasakitan, tanganing daugon an kagadanan asin ipahayag an pagkabuhay liwat. Kaya kaiba kan mga angheles asin kan gabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan sa rong tingog na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabot ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kabugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos asin maginom kaini tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo,
pagsararoon kan Espiritu Santo. Gihumduma kagurangnan sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man gihumduma sa imong pagkaherak, sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa ibong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya ang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin madligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadayaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, magpatinarauhan kita kan tanda kan katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, tawi kami nin katuninungan. Maluhod po. Huyaan kordero kan Diyos, huya nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangan, bakwa kong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag maumayan. Kagurangan, Yesu Kristo, namutan mo si mong banwaan sa Eucharistia itinawo mo
asinan buhay, sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak nin kagurangnan, ang sakramento mamurawayon, sa tuyang kamutan asin ako. Mamibi kita, kagurangnan huli kay ning Eukaristiya na samong inako tawan sa imong simbahan an katuninongan asinan pagkasararo. Inihinahagad mi, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin kinapat, si Jesus daron sa mga katawan, harayo haraniman, paduman banuan, siya daron niya tungon niya. Harayo haraniman, paduman banuan, siya daron niya tungon niya.